Ninkutangirira munonga aha TV West kandi ninkwakirira omu puroguraamu yaitu y'Akeehogo. Omutebeekanisa n'Obwine Kamuri Rebecca. Nka buriijo, aha eriizooba munywani wangye nyine omukyara w'emyaka 20. Omukyara ogu aine omwana w'omwaka gumwe kwonka omwana we akanga kukura kwiha muzaara. Omwana we ari omu buremeezi bw'amaani munonga, aine ekintu nikimukwata kimugangaaza kimukabya. Omukyara ogu amazire n'omwana ogu omwaka gwona ari omu mbeera niyo egyo. Niwe twataayaayisa eriizooba kandi mazima twiniire bingi. Nitwenda tumanye omwana ogu hakabaho ki, nitwenda tumanye omwana ogu hati ari ata, abaasa ata kumureeberera. Ebintu nk'ebyo mutaahi wangye nibyo turaabe nitureebaho omu puroguraamu yaitu y'akeehogo k'eriizooba. Ekikuru niingira nti ogume naitwe kandi tweyongyererayo kimwe omukyara akugira ebindi ebi yaatugambira ebikwatiraine n'omwana we. Nyabo nakushemererwa aha puroguramu. Nanye nakwakiira. Wasiiba ota? Nasiiba gye. Watugambira amaziina gaawe gombi nibakweta oha? Banyeta Nyamwija Gloria. Waruga aha kyaro ki? Naruga Kitura Kashongi. Oineho abazaire baawe mukazi? Nyineho maama, taata akafa, akafa 2007. Yaabatsiga muri abaana bangahi? Yaatutsiga turi abaana mukaaga, abaishiki bashatu n'aboojo bashatu. Mwashomaho mwena? Tukashomaho, omwishiki omukuru akashomaho, yaija yaashwerwa yaamara P7, ondiijo orikumukurata Yaashoma yaaheza siniya fo yaajoyininga naasingi. Nyowe ku naabaire naashoma naaheza P7. Ori ow'eryakashatu? Ori ow'eizaara ryakashatu? Aa, aho ahagati hakaba hariho abarongo kwonka baguruka bakiri bato boona. Hati nyowe ninkurata abarongo eizaara rya kana. Hati omwe omu mwaka muzeeyi niho yaafeereire, nkaheza P7 nkashoma ekiharaani. Hati ekiharaani. Abandi? Abandi abakukurata? Abandi abakunkurata bakiriyo nibashoma. Watandika ekiharani ku warugire omu ishomero? Nashoma ekiharani. Niho wabaire nokuherera school fees? Sister wangye omukuru niwe nabaire nintuura nawe, akaba aine akahoteri okwo omungari. Niwe nabaire nintuura nawe arikunshashurira arikungambira ku araahe ku ndaheze kushoma nakingurira ekiharani. Hati ku nabaire naheza kushoma nikwo kufuna enda y'ogwo mwana. Hati ku naaherize kugifuna, naagambira ishe w'ogwo mwana ati nyowe egi enda teri yangye. Ku waagire kugifuna ku atakushweire shi? Akaba atanshweire. Ati ati manya ati nyowe ogwo mwana ati enda teri yangye ati omuzaire araafuna ishe. Naamwesiza nyowe tinaamufaho munonga. Hati sisita wangye yangira ati mbwenu shi iwe hati ati enda noogitabaariza ota? Tubanze ozaare omwana. Naazaara omwana. Obwo mukugira enda yoona ameezi mwenda, omushaija tihaine eki yaakuhaire wadde wadde na kikumi. Naazaara omwana ku naamuzaire, naamuteerera nti. Enda waakikuza ota? Eby'okujwara, eby'omwana, eby'okugurira omwana kuzaariramu ebyo Kugira ngu nka sisita wangye akaba nankunda munonga akaba abimpeereza. Namwe na maama nawe nk'ebi eby'okugira ngu niki tarantwariize kubi kugira ngu naafuna nk'enda, akangira ati enda otakagiihamu, ati otakagira omutima mubi okaihamu enda ati ozaare omwana waawe. Ku waakimanyire ngu waatwara enda okahurira ota? Tikiranshemeize kwonka naagira nti Ruhanga buri nikyo akunzire ntakashanga naakora ekitari kyo kandi obumwe okashanga niwe nyine wenka. Nagyorora enda, nazaara. Omushaija ku orabimugambira? Omushaija nkimugambira ati otaija kunteganisa, ati manya ki, agamba kubi ati nofa ki nanye nk'ebyo, ati nyowe namurugaho. Ku namurugireho, ku nazaire hati nagaruka namuteera namugira nti nzaire, ati beitu nahati okituurayo nonteerera esimu ati nofa ki n'esimu yangye, titwija kuteera simu yangye ati haza waaba otari steady ati noija kukireeba, ati niinyija kukireeba. Nkazaarira Kabwohe owa sisita wangye ogwo omunansi. Naamwesiza nyowe naagira nti bishi kwonka omwana akaba atakushusha kubi kikaba kitakumukwata nyowe naareeba yaazaarwa ari mukye, akazaarwa ari mukye akaba aine kiro ibiri. Kwonka nyowe naateekateeka nti mbwenu naija ahakuba nkaba naareebireho obwana bukye nk'obu bwagaruka bwarugireyo bwabaire gye. Naagira nti naanye owangye naakurugayo. Nti kandi ku araarugeyo nyowe kasita naazaire gye omushaija tindaze kuzaho kumuteganisa ku araabe naamwenda omwana we araabe aije amutware, ku araabe atakumwenda arureebe. N'omwana w'okubanza. Omwana yaakura akaihikiza omu meezi abiri, obwo abantu b'okungira ngu ni nk'amahano nkaki nkaki. Baguma nibamuha ebishaka naki nibamukoma ebintu nk'ebyo. Akaari kakye, kakye munonga, aine akatwe kakye abantu boona bakaba nibagira ngu naazaara nashusha nk'akaana k'ameezi nk'ana. Nyowe naaguma bo bakaba nibagira ngu tahikire. Hati nyowe ku naaguma nawe kugira ngu nyowe nabwo eby'abaana nkaba ntarikubimanya gye, nyowe ndeeba omwana wangye weena aboneire ari muhango, nyowe nshusha ngu ni muhango. Obwo akaba naayonka? Akaba naayonka eibeere akaija yaaryangira aha meezi mushanju. Omu kuzimuzaara shi omu irwariro tihaine eki baakugambiire? Nyowe bakangira ngu omwana bakamutwara ngu oba n'omwa kibeeta baamukyebera baagira ngu ahikire. Ngu mutware mufubuke munonga ngu ntamuha abantu munonga, ngu nkamuriisa kubi omunda. Nikwo bangizire. Naamutwara, naaguma obumwe niimuteeka nk'okwo niimuta omu myenda mingi niimushwangira, kwonka naareeba taagira mubiri. Hati nk'omu omu meezi abiri niho yaizire akakwatwa ekyo ekintu kye ky'okumugangaaza. Yaakwatwa ekintu ky'okumugangaaza naatwara omu b'ebinyamaishwa byaba bya busha ngu omu irwariro nibakiragura, naamureeta aha yunivasite. Aha yunivasite baamukyebera baaragurira ku bagiye kungamba bangira ngu ndeete esente emitwaro 26 bamuteekemu x-ray ahakuba akatwe kakaba kari kakye munonga bagira ngu bamukyebere omutwe ogu bareebe obundi obuzibu bukaba niho burikuruga. Hati emitwaro 26 nkaba ntagiine kugira ngu nkaba ntaine ow'okugimpeereza ishe tamuriho. Hati nyowe ku naareebire kureeba kuguma aha yunivasite n'omwana tibamumanyire eki arwaire nyowe naarugayo nyowe naatorokayo naataaha. Ku naahikire omuka nabwe nabwe n'omutima gwayanga na hati naagaruka naaza omu b'ebinyankore. Naamutwara omu b'ebinyankore baaragura baaragura ngu manya ngu n'ebinyamaishwa naareeba nabyo byaba ebya busha ngu n'amahano ngu n'endahiro byona bityo. Buri muntu akakugambira ekye nareebya Bamuha emibazi. Bamuha emibazi buri muntu ahi waaza agira ati ogu nimutambira amuheereza. Buri muntu ahi waaza agira ati ogu nimutambira amuheereza. Nka ku naarugire omu b'ebishaka naareebyayo ebya busha naaza omu b'omukazi oku sayidi za Bunyaruguru ngu naashaba. Kwonka naashaba arikuheereza emibazi, angira ati n'okumpa emitwaro 26 tintandike kuragurira omwana waawe. Nti nyowe egyo emitwaro 26 yoona tingiine, nti naanye nzireho n'emitwaro etaano, nti okwate obwo akanyihaho omutwaro gw'okubanza ngu oreeberemu ngu manye ki nk'ebyo. Naamuheereza emitwaro etaano nti oragurize omwana, nti oyobe nooragurira omwana kinkureeba empinduka ninguma nindonda sente zaawe ninzikuheereza. Ngu omwana ngu akakwatwa ngu omwenda gwe ngu bakaguhonga nk'ebyo. Omwana nyowe naarugayo naareeba omwana empinduka etariho naamuteerera esimu, nti omwana nti empinduka ka etariho hati iwe kinkushabire sente ozimpiire, nti haza ka nkugambire katensize ngu sente zoona tinziine, esimu yaagisharaho. Hati ogwe naamantisha n'ogu n'omuyaayi naamurugaho ogwe, hati nikwo kwija kumureeta omu ruharo, omu ruharo bakamukyebera, omu ruharo bakagira ngu ogu tihaine eki turikumuyamba ahakuba aine amaani makye. Ngu itwe nabwo eki twakubaire nitumuyambaho tikwihamu ekyo ekikumugangaaza, ngu ekyo ekikumugangaaza omutware aha yunivasite. Ntashi aha yunivasite ku naabaire naagiireyo, ngu aa ngu ogarukeyo ngu iwe nootubiiha ngu omutware aha yunivasite bamukyebere bamuragurire ngu ekyo ekikumugangaaza kimurugyemu reero omureete tumukozese exercise kugira ngu amagufa ge gahame ashutame agire. Hati nyowe kugira ngu nka ntinzire na sente ndikumanya nkuru bakaba banshabire emitwaro 26 y'okumuta omu x-ray yabura, hati ngarukayo ntaaha. Hati ku naatahire nikwo kugyenda bariya bakamutwara, nkagyenda kuri owa ishento obundi ku naakuzayo naamutabaariza nibamukoma naaragurira omwana. Naahikayo naamutabaariza baamwiha owehe, omu ngaro owaabo omu baishe w'omwana. Naamutabaariza abaserukare baazayo baamwihayo. Ku baamwihireyo baamubuuza ngu ogu noomumanya? Ati nyowe tinkumumanya. Baamugira ngu baakureetera omwana waawe ngu naagira ngu omwana n'owaawe. Ati nyowe tinkumumanya. Aza aho ayehakana abasirikare benda kumukoma ati ku baaherize kumukoma agira ati kare omwana naakumureeberera ati kwonka atari wangye ati tinkuba nimureeberera reero ndonde esente nze kukyebeza eshagama. Abasirikare ngu ee ngu oronde esente oze kukyebeza eshagama waaba nooteekateeka ngu omwana tari waawe. Ati aho akwata emitwaro ikumi agimpeereza kwonka obwo abasirikare bakuza kumukwata tukaba tubahaire emitwaro ena. Na n'obu transport akaba nanyendaho emitwaro ebiri hati nasigaza nsigiize emitwaro ena hati shi emitwaro ena, emitwaro ena bwo ekaba etiine eki yanyamba ekugaruka mbarara hati nyowe nasharamu ezo nazimuguriramu amate naki nk'ebyo. Akaba aine ameezi angahi? Akaba aine ameezi nka mwenda hati omushaija munanka Taineho bamugira. abanyabuzaare shi? Omushaija, abanyabuzaare tinkubamanya kwonka nyina nkaija naamureebaho bwanyima y'ekyo. Hati omushaija bamugira ngu bwanyima y'okwo okwezi oine kuguma kusindika sente mpaka ahu orafune ez'okukyebeza. Kare hati okwezi ku kwahwire abura kuzisindika muteerera tikumanyiire hati agaruka kungambira eby'enyima. Hati ngarukayo omu ngari nkwata transport ngarukayo omu ngari kuhika aha police ngu hati itwe noyenda tumukorere ki? Ngu oreete emitwaro mukaga tumutware Rushere ngu kare ayangye. Mbwenu shi emitwaro mukaga nyowe ka ntigiine nti hati ku ogiire nanziine naba ninkuza omu irwariro nanteza kutwara omwana omu irwariro. Hati abasirikare bandigaho hati nanye nshobirwe nkwata omuhanda ngaruka omuka. Beitu oishukye kuza omu marwariro goona agakuri haihi obanze oyekyebeze Iwe n'omukundwa waawe nainga iwe nka waaba ori wenka noobaasa kuzayo omanye amagara gaawe oku geemereire. Kandi mutaahi wangye nawe nimbaasa kubagambira ngu nabwo wareeba ebi byona byaremire, meekinga shuwa ngu omuntu ou waaza kuteerana nawe ou otakamanyire amagara gye oku geemereire, okozese akapiira aka kondomu. Mutaahi wangye ninkushanga nkatandikise omu kahuumuro nituza kugaruka.